Ooh, wow, tree hide again. Why? Jailpins. Bones are breaking. People are running away. Hope for them is lost. Nothing is working for them. Everyone is in hiding, churches are closing. No more life is gone. Lord, hear your prayer. Your land has been taken over. Lord, hear your cry. The strange diseases are taken over. Lord, hear your prayer. Your land has been taken over. Lord, hear your cry. The strange diseases are taken over. Every day people are dying. Mwana wankulu sisi kutengera. Oh no. Who are rich or are carried away. Oh why? No one is safe out here. They say wash your hands, close your mouth, don't touch your nose. Forgetting that we have you. Oh Lord, hear your cry. Lord, hear your prayer. Your land has been taken over. Lord, hear your cry. The strange diseases are taken over. Lord, hear your prayer. Your land has been taken over. Lord, hear your cry. The strange diseases are taken over. I say, wash your hands, close your mouth, don't touch your nose. They say, wash your hands, close your mouth, don't touch your nose. Lord, hear your prayer. Your land has been taken over. Lord, hear your cry. The strange diseases are taken over. Lord, hear your prayer. Your land has been taken over. Lord, hear your cry. The strange diseases are taken over. Lord, hear your prayer. Your land has been taken over. Lord, hear your cry. The strange diseases are taken over. Lord, hear your prayer. Your land has been taken over. Lord, hear your cry. The strange diseases are taken over. Jailpill Music. Maskini Malawi. Animal power. One time. J. Cole on the beat. I know you wanna talk about it. My baby, we should take it slow. Inside your heart, you're feeling burn. My baby, informer. Girl, I know how to make you happy. If I touch you a little more, I know how to make you happy. Oh na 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 na. Informa, my baby. Informa, informa. Informa, my lover. Informa, informa. Informa, my baby. Oh. Informa, informa. Informa, my lover. Informa, informa. Sometimes I make you cry. Sometimes I make you happy. If I do bad by you, oh my baby, forgive me. This love is an enduring. Oh my baby, forgive me. You're my baby, hold on. Yeah, I can show you my love. You're my baby, hold on. Yeah, I can show you everything. Informa, my baby. Informa, informa. Informa, my lover. Informa, informa. Informa, my baby, oh. Informa, informa. Informa, my lover. Informa, informa. Informa, my baby. Informa, informa. Informa, my lover. Informa, informa. Informa, my baby, oh. Informa, informa. Informa, my lover. Informa, informa. Informa, my baby. Informa, my lover. Informa, my baby, oh. Informa, my lover. Power. Hello, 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 hello people. Hello, what's up, what's up, what's up, what's up, what's up. Ticheze apa, ticheze tabwela, ticheze. Tikuyenera ticheze pamene pa guys. Tabwela ndi nkhani yabwino yonena kuti tikhala tikukupasirani ndithu ma program osiyanasiyana kumene kukubwerako. Takoza ndithu ma program onena kuti pano tisamangobwera iyayi, komano tizibwera kuzakupasani ma program oyenerera. Ndikhala ndikupasani ndithu lisiti la ma programs athu amene takoza ifeyo panopa, kunena kuti daily tizikhala kuti ife tili pano kukusangalasani, kupanga zoti inuyo mujowe basi, mulumphe basi, musangalale basi. Ndiye ndikhala ndikupasirani ndithu mndandanda wa maprogramu amene tikhale tikubwera nawo kutsogoloko. Komano pa nthawi inoyi nkhani yake ndi imene iyo yonena kuti Rashly akhala akubwera pano around 8 o'clock lero limenelo, akuzamenya live pamene papa pa Facebook page yathuyi. Azakhala akulongosola zambiri za ma nyimbo zake zimene zikhale zikubwera kutsogoloku, komanso zambiri zokhuza website yanu yapamwamba ya malawirise-music.com, komanso azakhala akukamba zambiri zokhuzana ndi promo imene tikupanga pakadali pano pa malawirise-music.com. Promo imeneyi akupangisa ndi Larissa, model wa Banana Bush Entertainment, komanso Malawi Rise brand ambassador. Ndiye competition imeneyi akuyitcha kuti Larissa More Likes on Malawi Rise Facebook page. Ndiye zambiri tikhale kuti tikulongosolelana kutsogoloku. Apa tangobwera, ndiye tifuna tione awiri atatu apa kuti tichezeko, tione kuti kodi tipanga bwanji. Ndithu palindani pa line. Mukafuna kuti mundijoyine ikati makomenti pasipo, ndikuti ndiponya link imenene mungandijoyine, ticheze 1 2 3 tione kuti kodi tipanga bwanji pa ground. One love, one love, one. Ikufunika mwanawe otizamawa suziwa emwe umunyoza lero mawa ndiye azakutore mwana supindula mwana sadye asima ule mntu umelonga mangaziko kalirwe kalirwe mwana kalirwe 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 ni Juma kalirwe ni Juma kalirwe ni Juma mwana wa mama. Musamuone kukongola nkobe kubali nabo, musamuone kukongola nkobe kubali nabo. Anabasomba pachigumula mai. Anabakabichi kukawale mai. Kukongola sajera nsima. Mwano sajera nsima. Chipongwe sajera nsima. Chikondi ndicho chimamanga dziko. Ulemu ndiwo umathandiza moyo. Kalibe ndi chuma, kalibe ndi chuma, Nyamata kalibe ndi chuma, mwana wa mama. Iye Kalibe ndi chuma, kalibe ndi chuma, Nyamata kalibe ndi chuma, mwana wa mama. Ulemu tumene umamanga dziko. Kuti tidya bwino tichikondi. Mwana wa mama. Mwano ha zabwino. Kalibe ndi chuma, Kalire mwana, kalibe ndi chuma, ichuma, kalibe ndi chuma, mwana wa mama. Yelelelele. Kalire mama, Kalibe ndi chuma, ichuma, kalibe ndi ichuma, eh. mwana wa mama. Nkhani yake ndi imeneyoyo ya khalidwe ndi chuma, khalidwe ndi chuma, kuimba kwa Ketura ne madara aja agide chalamanda. Ndithu ndiye nkhani yake ndi mmene tikunenera pamene papa, ndi mmene tikunenera tikuyenera kuti tibwere ticheze 1 2 3 tione kuti kodi tipanga bwanji, tione kuti kodi tipanga bwanji. Sindikudziwa zoti pa line pali ndani, nanga mukundionera kuchokera kuti, komanso ngati pali zambiri, tikuyenera kuti tikambirane apa, tikuyenera kuti tikambirane apa tione kuti kodi tipanga bwanji. Ndithu guys, sindikudziwa zoti pa line pali ndani, sindikudziwa zoti pa line pali ndani. Ndiye ndikhala ndikukupasirani ndithu mndandanda wa mapulogalamu mmene takozera ndithu kuti tizikhala pano kukubwereserani mapulogalamu osiyanasiyana daily, kuti inunso muzikhala mukuziwa kunena kuti ayi website yanu yapamwamba ya malawirise-music.com ikukuganizirani ndipo imakuganizirani makamaka ma upcoming artist. Ndiye ife tili nanu, sitikufuna kukusiyani, tikhala nanu mpaka na inuyo muzadziwe kunena kuti ayi malawirise-music.com ikutikondadi. Ndiye ife tili pano, ndikhala ndikukupasirani mndandanda wa mapulogalamu amene takoza malingana ndi mmene ndanenera, komano pa nthawi inoyi tatiyeni tioneko izi. Yeah, but blood again. Mama inayo. Mami, achimwene alombele sienta. Mami, achimwene alombele sienta. Basachile agamba kwela, namwela mangochi monkibe. Basachile agamba kwela, namwela mangochi monkibe. Mami, achimwene alombele sienta. Mami, achimwene alombele sienta. Basachile agamba kwela, namwela mangochi monkibe. Basachile agamba kwela, namwela mangochi monkibe. Achimwene alombele sienta, alamu alape palapa chikwesa. Uhule wao wangalola weta, akwima papuli chingaya kusemba. Achimwene ajina mapa, akwaluka musimpala kwala igamba. Tuli nkuti sienta ala mutu kwamba, uhule wakutenda uhule wamba. Lijusi nawe ni kunkopola, aliponyise musiyenta jakuna mwela. Kwa usa kunjanga ya ntopola, akuti unejo nkushangana papi. Big bra, mulamu ya kutenda kutonelela. Wanacho wakulela ngawa wao, chikoli kwapita senopa kwao. Mami, achimwene alombele sienta. Mami, achimwene alombele sienta. Vasachile agamba kwela, namwela mangochi monkibe. Vasachile agamba kwela, namwela mangochi monkibe. Mami, achimwene alombele sienta. Mami, achimwene alombele sienta. Vasachile agamba kwela, namwela mangochi monkibe. Vasachile agamba kwela, namwela mangochi monkibe. Kalajila kuuzya atali juzi mweji mwagonile kwapi. Atapala nchi kutoka kwa chimwene nyumba muno wajinjilewani. Itupezize hata kuna miazi nkwete mwe uganja. Palipo sepati mpite wandwa weni jingawa ya magambo. Aini ya kutenda na ganzigele mulamu palango. Soni na iweni ya jijinga mojenu watazoni wangali mwe. Mulamu bepani ya jijinga wandavi jagangana na chima zetu. Tukwete ndavi ja kuzoza makobili kutiwa na chewalie bepani. Mami, achimwene alombele sienta. Mami, achimwene alombele sienta. Vasachile agamba kwela, namwela mangochi monkibe. Vasachile agamba kwela, namwela mangochi monkibe. Mami, achimwene alombele sienta. Mami, achimwene alombele sienta. Vasachile agamba kwela, namwela mangochi monkibe. Vasachile agamba kwela, namwela mangochi monkibe. Achimwene masi, chonde awiwishe ntima basi. Nagagwamba ya waasi, balaini waliwosela manyasi. Nachimwene sigasiga, ngukuja kulanga janga. Anyamata amene anyamata kuti ayi achimwene alombele sienta. Achimwene lumalume mwakwatira sienta. Kuti ayi akaziwa kungoyenda kupita apa kubwera kulowa apa kubwera kuti kodi ndi galimoto yanji imeneyi kwantamo kapena iya iwowa kuti ndi sienta. Ndiye malingana ndi mmene ndimanenera muja kunena kuti ndibwera pano ndikhale ndikupasilani mndandanda wa mapulogalamu amene tikhale tikupasilani masiku kuyambira wiki ya mmawayi. Ndiye sitikufuna kuti tizingobwera pano basi kuzangolongolola kutayisani nthawi kuononga madata anu ino kumachoka basi iyayi. Tikufuna tizikupasani ndithu mapulogalamu kuti inuyo mukabwera pano nkumationa ife tili live muzidziwa kuti pamene pachatu pali pulogalamu yakuti yakuti ndipo pamene pacha paoneka zinthu zakuti zakuti. Ndiye apa malingana ndi mapulogalamu athu malingana mmene tinawakozera tinaona ngati kuti tsiku limene lili loweluka Sunday limeneli ngati sindikulakwisa kuti Sunday ndi loweluka limene ya tsiku loweluka tizikhala ndi ma interviews. Ma interviews amene wawa tizipanga tizikhala ndi ma artist osiyanasiyana ma upcoming artist ngakhale ma artist amene ali wodziwika tizikhala nawo pano kuwafunsa mafunso awiri atatu komanso kucheza nawo ngati pali ma promoters amene amapanga promoters zosiyanasiyana kaya alakatuli tizikhala nawo pano kucheza nawo kuwafunsa mafunso osiyanasiyana kuzakupasilaninso inuyo pambuyo pake kunena kuti mufunse mafunso. Ndiye ndi mmene ziziyendera mu tsiku limeneli la Sunday. Ndiye tsiku la Monday limene lili kuzikhala programu ya Just Stream with MalawiLives.com. Just Stream with MalawiLives.com. Iyi ndi programu imene tizipanga premiere kapena tizisewera nyimbo za ma artist osiyanasiyana akwathu ku Malawi amene apangisako upload nyimbo zawo pa website yathu komanso ngakhale ena amene sanapangise upload nyimbo zawo pa website pathu tizitolera ndithu kukupasilani nyimbo zonse zija pano kuti inu muzizitani muzizimvera komanso tizikhala ndithu ndi kanthawi kunena kuti ayi kanthawi kano ticheze nanu kuti ngati mupereke makomenti anu kuti kodi programu mukuyimva bwanji nanga zikuyenda bwanji tikuyenera tisinthe pati nanga tikuyenera kuti tikoze pati. Zonsezi tikhale kuti tikuchita kutsogoloku tsiku kuyambira Monday mu programu imeneyi. Ndiye kuyambira tsiku lachiwiri Tikhala tikupasilani ndithu programu imeneyi imene tikhale tikusewera nyimbo za uzimu zokhazokha, gospel songs, zimene sitiziyimira kunena kuti yayi, kodi gospel iyi ndi ya hip hop, kodi gospel iyi ndi afro pop, kodi gospel iyi ndi local, nanga gospel iyi iyayi zili motani? Iyayi, ife tizisewera nyimbo ya gospel ina iliyonse pano mu tsiku limeneli Lachiwiri. Ndiye takhalani pomwepo, ndikupasileni tsopano kuti kodi kuyambira Lachitatu mpaka na tsiku la Saturday tizikhala ndi mapulogalamu anji. Pa nthawi inoyi tatiyeni tioneko izi. Banje petikani pedalo wakakoma. From City Records. Yo, Tactic. Yanda made it. Government. Anthu ena amasowu angani nde amatouka crash kufuna kundifoula basi, but them have know me bad, yeah. All of them dead akumana nchozemba Judas people, I mean I want them white pack and come. Man, I'm the chosen one, reputation hot and mad. Try violate me, I go catch a fresh and give it out to my dads, yeah. Big bad, big killer, baby I go man the filler. Breaking out of the gates of death and God got Paulo Nisila. When I'm a case, can see Milanting us and the killer. Bad long time in the ghetto, make people feel the vibe, make some cheddar, cheddar, cheddar. Ana omoira, misukamba zaidi, ama si wana wapanilira. Mapanga zaidi, amaganiza overrated after trial and tribulation. Muma ghetto penetrating, ya feel that I'm the next king. Mulipanja, mulipanja, mafana mulipanja. Mulipanja, mulipanja, mafana mulipanja. Mulipanja, mukufuna mlawa show kuno igatako nkazi kuno show sikubeba igatako show kuno anthu amachokako igatako kazi kuno anthu atakumenya. Mulipanja, ino ndi mabolera bolera. Mulipanja, ilawo muziliponyera ponyera. Mulipanja, mulowesane ane asakhale banja. Mulipanja, muzifira zedi. Mulipanja, ndikukujera ni exi. Mulipanja, muzifira wayi. Mulipanja, ndikukujera ni exi. Ana omoira, misukamba zaidi, amasiwana wapanilira. Mapanga zaidi, amaganiza overrated after trial and tribulation. Muma ghetto penetrating, ya feel that I'm the next king. Mulipanja, mulipanja, mafana mulipanja. Mulipanja, mulipanja, mafana mulipanja. Ana omoira, misukamba zaidi, amasiwana wapanilira. Mapanga zaidi, amaganiza overrated after trial and tribulation. Muma ghetto penetrating, ya feel that I'm the next king. Mulipanja, mulipanja, mafana mulipanja. Mulipanja, mulipanja, mafana mulipanja. Nyanda made it. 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 Ya, ndi mmene tikuchitira pa nthawi inoyi, ndi mmene tikuchitira pa nthawi inoyi. Ndiye malingana ndi mmene ndinanenera kunena kuti ndiponya linki pasipo, ndiponya linki pasipo mu commentimo. Inuyo tangopangani click link imeneyoyo, then ikujoinisani straight ndi ine kuno. Ndiye tikhala limodzi, ticheze mwina 1 2 3, pali mafunso oti tifunsane, tione kuti kodi tikhoza kupanga bwanji. Ndi mmene tikupangira ndithu mu tsiku lake la leloli. La Friday pa 11 February 2022, ndiye malingana ndi mmene tinanenera, tikupitiliza ndithu kukupasilani mndandanda wa mapulogalamu athu amene taakoza, kunena kuti kodi kutsogolo kuno tikhale kuti tikukupasilani mapulogalamu anji. Sikuti ndikutali kutsogolo kwake iyayi, koma kuyambira Monday, I mean Sunday limene likubwerali. Ndiye ndinalekezera pa tsiku Lachiwiri, pamene tsiku Lachitatu limene lili Wednesday limeneli tizikhala ndi program ya Women's Crush Wednesday. Women's Crush Wednesday, tsiku limene lili limene tizikhala ndithu tikusewera nyimbo za atsikana athu aku Malawi, madolo atsikana athu aku Malawi ndi amene tizikhala nawo ndithu tikutani, tikusewera nyimbo zawo pamenepa, komanso tikucheza nanu, tikufunsana mafunso osiyanasiyana munkhani zosiyanasiyana. Ndiye tikhale ndithu tikupasilani mtsiku limeneli la Wednesday program imene ya Women's Crush Wednesday, Women's Crush Wednesday, WCW. Mtsiku la Thursday tizikhalanso ndi ma interview. Ma interview amene wawa tizikhala ndi oyimba osiyanasiyana, komanso ka ma managers osiyanasiyana, kaya ndi alakatuli, kaya ndi ndani, tizisakasaka ndithu mpaka nabwere pano ticheze nawo. Zimenezi ziyambika ndithu pompano. Tikupasani mwina mawa lino mndandanda wa ma artist amene tikhale tikucheza nawo kutsogoloko. Ndiye takhalani pomwepo mmene tizikhala kuti tikupasilani ma programs athu. Mtsiku la Friday limeneli tikhala tikupasilani program ya Focus on Malawi, Focus on Malawi Rise Facebook page. Program imene ya Focus, tizikhala tikusewera ndithu nyimbo zosiyanasiyana za kuchokera ku Malawi komanso mayiko osiyanasiyana. Ndi zonse tizikhala kuti tikupasilani pano mu tsiku limene lili la Friday, nyimbo zosiyanasiyana kuchokera mayiko osiyanasiyana, kuchokeranso ma artist osiyanasiyana, ngakhala aku Malawi makamaka ochuluka, kuti tipange promote industry yathu ya ku Malawi, kuti zimene tikuonerazi, zimene tikuchita apapazi, ngakhale ku America akuzionera, ndi kuti nyimbo zanuzinso ku Americanso akuzionera. Ndiye tsiku la Saturday tizikhala ndi Malawi Rise Non Stop. Tsiku limene lili sikutinso muzindiona ineyo pano pa nkhope yanga iyayi. Tizingobwera pano nkukupasilani nyimbo zosiyanasiyana non stop mpaka na programu yonse kutha mu tsiku limene lili la Saturday. Ndiye takhalani pomwepo mmene tizikhala kuti tikupanga ma programs athu amene wawa, kuti muzitisatira bwinobwino. Ifetu tili pano chifukwa cha inu. Kupanda inuyo ndiye kuti ife sitingapezeke pano iyayi. Ndiye tikufuna kuti inuyo muzionekaoneka pamenepa, ndiye kuti tione kuti kodi ifeso mukhoza kutilimbisa mtima bwanji kuti tipitirire patsogolo kukusangalasani. Ndiye malingana ndi mmene ndinanenera, pasipa ndaponya link. Pasipa ndaponya link imene mukuyionayo imeneyo. Tangoyidinani link imeneyo. Mukangoyidina ndi kuti mupezeka kuti inuyo mwalowa kwa ineyo, mwandijoyina, ndipezeka kuti ine ndiyankha request yanu, then tikhala tikucheza panopa kuona kuti kodi anthu tikapasira zotani, kufunsana mafunso awiri atatu ya. Ndiye nkhani yake ndi imeneyoyo. Komanso chachikulu osayiwala, Rashly akhala akubwera ndithu panopa live 8 o'clock, live 8 o'clock ekha. Ine pakhala palibe aliyense, tonse tikhale tikumuonera ndithu pamene papa live, akulongosola ndithu zambiri zokhuzana ndi website imene ya malawiras-music.com, komanso akhala akulongosola za promo yathu imene amalawiras-music.com tayipanga, komanso zimene ife timapanga zochuluka. Ndi Rashly akhala ali pano. Ngati pali mafunso ochuluka iyayi, tabwerani nawo mafunso amenewo, tabwerani nawo mafunso amenewo Rashly akakhala kuti wabwera. Ndiye pa nthawi inoyi tatiyeni tione kwezi. Na Yeah. Ashley. Oh. Red Disc Music. Ine pa iwe ndimazimva okwanira, koma nkucheka mwina umalingalila, mtima umalila kuti kugira ine baby udapangaza phuma, koma poti mwina zinachitika kale, ndiye basi umangomvetsetsa, mtima mwako kumazireketsa, poti nzosatheka kuzibwerezetsa. Umakukuda ntima mwina nusitaweka kutiwe tituri zinateka titukutenga ine chinkwangwa chimuntu choipa chuchitisa manyazi koma ndikufuna kukulimbikisako kuti neyo mtima mwanga ndikunja kwanga ndizosiyana chikundi changa pa iweyo ndichoona ukamakhala ngati sukuona inanso kumandikonda ngati ukongo lako libe mjaku kumandifuna zije zopanda maliviso kuti ukongo samala kusunga ukamakhala ngati baby kumandikonda kumandikonda ineyo kumandifuna zije zopanda maliviso kuti ukongo samala kusunga mwina siku lina wongole kumyendo upondeponde uyende kaulendo mwina kunchisi mwachisisi kuti neyo bebi siningafikeko utakumana ndiye muna aja owala ndiyeni kukumwetulila kukunyadila ndikukusilila kodi hani neno sandikumbukila mwina siku lino liko wekaweka mumuno chili chonse kumakufuna kukusatila kukukakamira kodi hani lonjezo sakumbukila koma ndingofuna kukulimbikisako kuti neyo mtima mwanga ndikunja kwanga ndisasiyana chikundi changa pa iweyo ndichoona ukamakhala ngati sukuona inanso kumandikonda ngati ukongo lako libe unjaku kumandifuna zije zopanda maliviso kuti ukongo samala kusunga ukamakhala ngati baby kumandikonda ineyo kumandifuna zije zopanda maliviso kuti ukongo samala kusunga kodi kukonda ine baby ndi chisango chako kodi kukonda ine baby ndi chitonzo chako kodi kukonda ine baby ndi chipinjo chako kapena mandikonda mtima wako yeah. Na Ya ndi mmene tikupangira panopa pa malawirise-music.com Facebook page. Tikufuna ndithu kuti tizikupasilani maprogramu onena kuti inu azikusangalasani. Tikuyankhula pano Rashly ali mu mzinda wa Johannesburg, South Africa. Ndi mmene tinakulonjezerani kunena kuti 8 o'clock akhale pano ndithu live, mumfunse mafunso osiyanasiyana kani ma freestyle akumenyerani. Tsiku lake ndi la lero pano pa malawi-music.com Facebook page madzulo ano. Ndiye ndaku malingana ndi mmene ndalongosolera muja kuti tikhala tikupasilani mapulogalamu athu mwabwinobwino kutsogoloku, kuti mwina tisamangobwera pano mwachisawawa iyayi. Ndiye ndi mmene ndalongosolera muja, mwina kutsogoloku ndingoalongosolanso mwapo ndi apo molumphalumpha, kungotchula Monday programu yakuti, Tuesday programu yakuti, mpakana kumaliza, kuti mpakana timvesesane bwinobwino, kuti tikabwera pano musamadabwe, muzikhala mukudziwa kuti kubwera kumene abweraku lero akuluwa abwera ndi fire kwambiri, abwera ndi hot kwambiri kuzatipasira zinthu zonena kuti inu yonso musangalale. Ndiye malingana ndi mmene tikunenera muja, Rashly akhala akubwera pano live. Ndiye ndangobwera kuti ndikupasireniko ndithu nyimbo ziwiri zitatu kuti tione kuti kodi zikhala bwanji pakaonde. Ndakhala ndi omwepo. Weapons of Peace Radio. Zamakalani kuganiza za chikoni umandipatsa darling, ndikamakalani kuganiza za bwino umandichitira baby, zati kuli ena kulila chikoni sachiona, zati kuli neba masilila silila bwatikuno. Oh, Indetu ndi mmene tikupangira mtsiku la leloli, Friday pa 11 February 2022, pano pa malawiras-music.com Facebook page. Ndiye ngakhale tikukamba mobwerezabwereza, nkhani yake ndi yomweyo yonena kuti Rashley akhala akubwera panopa ndithu. Ndiye ine ndangobwera kuti ndikupasileni mndandanda wa mapulogalamu amene tikhale nawo tikukupasilani kutsogoloku, kuti kodi tikhala ndi mapulogalamu anji. Ndiye malingana ndi mmene ndinalongosolera muja kuti mapulogalamu ndawalongosola ndithu mwachimvemvemve, kwangotsala ndikungonena kuti kodi ndilongosole bwinobwino kunena kuti kodi tsiku ili programu yanji, tsiku ili programu yanji, tsiku ili programu yanji. Ndiye ndaona ena ake kuseriku andipempha ndithu kunena kuti yayi, muyibwerezenso nyimbo ya Tree Hide Player. Osadandaula yayi, nyimbo ya Tree Hide Player ndiyibwerezanso malingana ndi mmene mwapemphera, chifukwa ife tili pano chifukwa cha inu amene mukutionera. Ndiye takhalani pomwepo pamene ndibwereze nyimbo yanu ya Tree Hide ya Prayer imene mwayipempha. Pa nthawi ino tandilolani kuti mwina ndingokamba mwachidule. Sunday tizikhala ndi ma interviews amene tizikhala tikufunsana ndi oyimba osiyanasiyana, ma promoters, kaya alakatuli, kaya ndi ndani, madrama, tizikhala nawo pano kuwafunsa zambiri, kucheza nawo. Ngati muli ndi mafunso, nanunso muzafunsa. Tsiku Lolemba, Monday, tsiku limeneli tizikhala ndi program imene ya Just Stream It with malawiras-music.com, program imeneyi yomwe tizikhala tikupanga premiere nyimbo zosiyanasiyana kapenanso kusewera nyimbo zosiyanasiyana zochokera kwathu ku Malawi, komanso zina zimene zangotuluka kumene pa website yathu. Tsiku Lachiwiri tizikhala ndi programu imeneyi yosewera nyimbo za uzimu, gospel. Gospel imeneyi sikuti tizisankha iyayi, kuti ayi, lokolo iyayi, gospel ujeni, hip hop, afro, iyayi. Gospel imene izikhala ya mix, tizikhala tikusewera nyimbo za mix zosiyanasiyana ndithu za kwathu ku Malawi, ndicho cholinga chakuti tipitilize kutukula mayimbidwe athu aku Malawi. Komanso tsiku limeneli la Wednesday, Lachitatu, tizikhala ndi programu ya WCW, Women's Crush Wednesday. Tsiku limene lili limene tizikhala tikungosewera nyimbo za azimayi, atsikana akwathu ku Malawi, kuti nawonso tiapange promote, akhala akupita pa chitsogolo. Tsiku la Thursday tizikhalanso ndi ma interviews malingana ndi mmene tanenera muja. Friday tizikhala ndi program ya Focus on malawiras-music.com Facebook page. Imeneyi tizikhala ndithu tikusewera nyimbo zosiyanasiyana zosakanikirana za maiko osiyanasiyana. Ndekuti pa nthawi imeneyinso tizikhalanso tikukamba tinkhani, timasini timene takhala tizikhala tikuchitika ku Malawi, kunena kuti kodi ku Malawi ma artist yathu apanga masini yanji, nanga kodi kaya ndi andale apanga masini yanji, kaya ndi ndani apanga masini yanji. Scene iliyonse tizikhala ife tikuiponya pano, tikukambirana nkuona kuti kodi pamene pazikukhala bwanji. Through ma comment yanu ife timakhala tikukunyadirani. Saturday, tsiku limeneli Loweluka, tizikhala ndi program ya Malawi Rise Non-Stop. Program imeneyi tizikhala tikuyika nyimbo non-stop, nyimbo non-stop, nyimbo zoti program imene sikutinso muzikhala mukuona nkhope yanga ineyo. Saturday simuzindiona iyayi, koma muzingoona nyimbo non-stop kuchokera kumayambiriro mpaka na kutha kwa chani, kutha kwa program. Ndiye ndi mmene tikuchitira pano, koma osayiwala kunena kuti Rashley akhala ndithu akubwera pano 8 o'clock kuzakuuzani zambiri zokhuzana ndi website imene ya malawiras-music.com, komanso kuzakuuzani zokhuzana ndi ma promo amene ifeyo tikhale tikupanga komanso amene tikupangisa pa nthawi inoyi. Takhalani pomwepo. Ena akana ndipempha nyimbo ya Tree Hide. Pakuti nthawi yanga ikupita kumapeto, ndiloleni kuti ndikuyikireni nyimbo yanu ya Tree Hide imene munayipempha, chifukwa ife tili pano chifukwa cha inu amene mukuonera. Ndiye tipange mo Forgetting that we have you. Oh Lord, hear our cry. Lord, hear our prayer. Your land has been. Ooh, ah, we hide again? Why? Jailpins. Homes are breaking. People are running away. Hope for them is lost. Nothing is working for them. Everyone is in hiding, churches are closing. No more life is gone. Lord, hear your prayer. Your land has been taken over. Lord, hear your cry. The strange diseases are taken over. Lord, hear your prayer. Your land has been taken over. Lord, hear your cry. The strange diseases are taken over. Every day people are dying. Mwana wankulu sisi kutengera. Oh no. Who are rich or are carried away. Oh why? No one is safe out here. They say wash your hands, close your mouth, don't touch your nose. Forgetting that we have you. Oh Lord, hear your cry. Lord, hear your prayer. Your land has been taken over. Lord, hear your cry. The strange diseases are taken over. Lord, hear your prayer. Your land has been taken over. Lord, hear your cry. The strange diseases are taken over. So wash your hands, close your mouth, don't touch your nose. They say wash your hands, close your mouth, don't touch your nose. Lord, hear your prayer. Your land has been taken over. Lord, hear your cry. The strange diseases are taken over. Lord, hear your prayer. Your land has been taken over. Lord, hear your cry. The strange diseases are taken over. Lord, hear your prayer. Your land has been taken over. Lord, hear your cry. The strange diseases are taken over. Lord, hear your prayer. Your land has been taken over. Lord, hear your cry. The strange diseases are taken over. JLP Music. Ndithokoze kwambiri kwa wina aliyense amene anakhala nane pa nthawi inoyi kuti tichezeko. Ndiye pa nthawi ino ndafuna kuti ndikusazikeni malingana ndi mmene ndinabwerera kunena kuti sindikufuna kuti ndikuonongereni madata kapena ndikuthereni nthawi ayi, koma Rashly akhale ndithu akubwera pano, akhale akubwera ndithu Rashly pano madzulo ano 8 o'clock ndithu mukhale mukucheza naye bwinobwino. Ine ndimabwera kuzakupasani mndandanda wa ma programs amene tikhale tikukupasilani kutsogoloku. Ndiye malingana ndi mmene ndawayankhulira mowatambasula muja, tikhalanso ndithu tikamayamba programu iliyonse tikukuwuzani kunena kuti kodi tizikhala ndi mapulogalamu anji kumene kukubwerako, kuti mwina tizitha tikukumbusana kuti nanunso muzikhala mukumbukira kunena kuti iyayi anyamata aja akutiganiziradi ndipo tili nawo limodzi. Ineyo ndikufuna ndikusazikeni pa nthawi inoyi, ndithokoze kwambiri kwa wina aliyense amene anakhala nane pa nthawi inoyi kunena kuti ticheze. Ndiye sindikufuna kuti mwina ndikhale ngati ndachulusa mgagandiwa chifukwa choti ndithaso kadata kanu, koma ndiloleni kuti ndikusazikeni, mwina tionanenso mmawa, koma madzulo ano mucheza ndi Ashley nthawi ya 8 o'clock. Takhalani pomwepo. Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri, zikomo kwambiri. Ise Max. C'est le best. Usakalenga dinchele, usakalenga dinchele, kumangadi mwala. Unamene tikonderana, anthu ambiri amatsirira, akadiona tili limodzi, ena ati banja la chisanzo, awa ndiye anga malangizo, sakondane mwa tempulale, chikondi kuzathera malere, ngati uchitira mazinchere, wasiya madzi akuwawa, koma ine ndikadakonda, kadapanga chinthu chimodzi, ngatiso nthiti imodzi. Chikondi chako chisakale ngati mchere, koma ngati mwala m'madzi, ole uteza kazaka, sumasungunuka. Chikondi chako chisakale ngati mchere, koma ngati mwala m'madzi, ole uteza kazaka, sumasungunuka. On fire kutentha kuti juu, kodi ndikupase mwana ukhale make juu, ndithoka zambiri undipase 1 hour, ndinamva zoti akazi ndrama amathawa, zikavuta amathawa, pali zambiri koma lero ndithokabe, akazi amapangisa ndithu munthu kuti ukabe, kodi suzandisiya ukazaona wasiyenta, utamuthaima kuti sido sizuyenda, kodi suzandidoda ngati Lampard olo Suarez, zama ex yanga ndikupempha uyiwalezi, kona ndakuyimbira nyimbo iyi ndi yako, kukhala ndiweyo ndinapanga Chikondi chako chisakale ngati.